Maiv Hawj xeem Thoj. Nyob zoo xyoo tshiab rau kuv ib zej tsoom Hmoob. Zeeg no yog zeeg kuv cov viv ncaus thiab kuv tus kheej tau nyias npaj nyias lub zeem muag zoo txog ntawm peb Hmoob li keeb kwm los nthuav ua ib tug qauv ntawm peb li tsoos tsho Hmoob. Hnub no kuv tau tshim thiab npaj cev tsoos tsho uas ntsia xwb qhia tau hais tias yog Hmoob ntiag tug. Yam li tus dej ntws kuv daim ntaub xim xiav uas ntws nqis saum xub pwg ti nkaus kuv txhais ko taw no, qhia txog lub neej uas tau tshwm sim 50 tawm lub xyoo dhau los. Peb Hmoob txoj kev txom nyem uas tau khiav tsov khiav rog dhau tus dej Nab Khoom uas saw cev tau li tus dej cawm siav uas peb tau sim nrhiav kev ywj pheej rau peb Hmoob. Tej laus ib txwm piav txog txoj kev txhawj xeeb thaum lub teb lub chaws tsis tiaj tus. Ib yam uas peb Hmoob khaws nqa rawv yog peb Hmoob cov choj nyiaj, nim tsis yog nqa nyiaj ntawv nyiaj npib li peb tiam neej no. Yog vim li no kuv lub kaus mom saw cev tam tau li daim nyiaj choj, yog ib tug ntaiv tuam choj uas nta txoj hau kev rau peb Hmoob los rau txoj kev vam meej. Cov paj yeeb rhais rau tus dej ntawm no tawg ntsa iab piv tau tas li peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus muag yeeb. Tab sis kuj yog nco thiab hawm txog tag nrho peb cov me nyuam uas lub neej txoj sia tau los xaus rau cov yeeb no, txhawm rau pauv kev ywj pheej rau peb Hmoob. Yam no peb yuav khaws cia ua Hmoob li keeb kwm, kom peb tsis muaj hnub hnov qab Hmoob txoj kev txom nyem thiab kev quaj ntsuag. Hnub no tus dej no faib kuv cev tsoos tsho, ib sab uas ci ntsa ntsuab xiab thiab dai nyiaj dai hlawv, los piav txog Hmoob lub neej vam meej thiab ci ntsa dua qub rau teb chaws Amelikas no. Txawm peb Hmoob tsis muaj teb chaws li luag lwm haiv neeg los peb yeej muaj zoo txuj, muaj zoo laj lim tswv yim, thiab muaj rab peev xwm nrog luag sib tw ua nom ua tswv. Peb Hmoob tau tuaj nyob luag ntuj tau yoog luag txuj, thiaj pom tau pom tias Hmoob muaj suab nrov npe mus lawm zuj zus. Vim peb cov tub txawj ntxhais ntse tsa tau peb Hmoob lub koob lub npe mus deb heev lawm. Yog hais tias peb Hmoob muaj teb muaj chaw, ces peb cev tsoos tsho uas tuav peb Hmoob li keeb kwm yuav zoo li kuv cev ntawm no. Ua tsaug. Thov lub suab muab teg ib zaug ntxiv rau peb tus ntxhais Maiv Hawj xeem Thoj.